здравствуйте. Билиҥҥи бириэмэҕэ республикаҕа баһаар туруга хайдаҕый, баһаалыста? Бу күҥҥэ биһиги 67 баһары умуллара сылдьыбыт Саха сирин үрдүнэн. Сүрүннээн билэргэ курдук центральный улуустарга улахан баһаардар бааллар. Ол курдук бу Нам Нам улууһугар билигин ыксаллаах быһыы-майгы өттөөх уҥа биэрэккэ Фрунзе уонна Хайалаах нэһилиэккэ буола турар. Уот ойуур баһаарын уота олус чугаһаата. Онно эбии күүстэр бардылар. Бу икки чаас анараа өттүгэр төрдүн биир киһи били сохрана үлэһиттэрэ бардылар. Уонна эбии билин пожарнай массыына барыахтаах. Уонна вертолет уунан кутар вертолет эмиэ үлэлии сылдьар. Уонна оттон Горнай улууһа Горнай улууһугар үлэ бара турар. Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка уонна туохха Бүлүү Бүлүү өттүгэр уонна Үөһээ Бүлүү өттүгэр эмиэ нэһилиэктэргэ эмиһин чугаһаан эрэллэр буруо элбээтэ. Уонна оттон билигин бэҕэһээ күҥҥэ түүн биһиэхэ байыаннай техникалар тиийбиттэрэ. Нам улууһугар Таастаах нэһилиэгэр баар аттыгар баһардарга үлэлииллэр уонна Горнай улуустарыгар. Уопсайа 12 техника уонна байыаннайдар бааллар. Үлэ бара турар. Уонна бу билигин эбии ымчыгас үлэһиттэрэ кэлиэхтээхтэр. 200 кэриҥэ киһи саха эрийэр биһиэхэ баһаардарга умнарга көмөлөһө көмөлөһө. То уопсай билигин 4 тыһыынча киһи үлэлиир уонна 632 техника кэриҥэ үлэлиир. Баһыба. Эһиги ойуур баһаардарынан брифини көрдүгүт, салгыы бу чааска тахсар сонуннар. Бүгүн Ил Дархан Айсен Николаев Нам улууһугар үлэлиир Таастаахха баһаары умулларааччылары кытта көрүстэ, ыйыы-кэрдии биэрдэ. Таастаах нэһилиэгэр Биэһэнга иэннээх сиргэ уот күүдэпчилэнэн нэһилиэккэ киирэрэ тирээн турар. Бырабыыталыстыба